ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil birri wal walidayya amin. Maju baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ammal ladzina amanu billahi wa tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu. Fa'ammal ladzina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu. Fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Yastaftunak Qulillahu yuftikum fil kalalati Qulillahu yuftikum fil kalalah. Urupun halaka laisa lahu waladu walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Imru'un halaka laysa lahu waladu walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Wa huwa yarithuha illam yakun lahu walad. Wa huwa yarithuha illam yakul laha walad. Fa in kanat natayni falahuma thulutsani mimma taraka. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falid dzakari mithlu haqqil
wa in kanu ikhwatur rijalan wa nisaa falil zakari mithlu hadzil unsayayn yubayyinullahu lakum an tadillu yubayyinullahu lakum an tadillu wallahu bikulli syai'in alim wallahu bikulli syai'in alim. Bismillahirrahmanirrahim. Tasamu bihi sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilaihi siratan mustaqimah. Yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalalah inimru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarisuha illam yakul laha walad wa in kanat ithnataini falahuma thulutsani mimma tarak wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisaa mislu hadzil unsayayn yubayyinullahu lakum an tadillu wallahu bikulli syai'in